Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Woi, berhenti lo. Berhenti. Dumbrang dambreng aja lo di kampung orang. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kata ya, Bang. Bukannya saya kagak mau bersalam, Bang. Saya mau ngucapin, abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, baik deh, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh, Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tandanya lo orang Islam dulu dari atas papan. Pengen nongkrong makan di tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, ada mesin laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng, Bang. Bang, kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali, Bang. Lah kudu. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Mohon begitu, Bang. Betul. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari besok apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pok Nur yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Adi beserta rombongannya datang kemari. Tuh, denger kan lu? Lantaran siapa? Pok Nur, Pak Nur. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di Murunde sono masih banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Di sini Pak Nur ada tiga. Waduh. Bang Adi, Pok Nur ada tiga, bener kagak Bang Adi? Cuman satu di sini doang. Satu. Iya. Oh, yang lagi sibuk di dapur Nur umurnya 61 tahun. Bukan itu. Oh, ketuaan. Ketuaan. Yang muda. Yang muda. Ada Nur Ah, ini nih. baru lulus SD. Lah PA. Bukan Nur itu. Nur yang mana lagi? Yang nama babenya. Ah, gua belum nanya nih. Nanya. Bang Adi, nama babe dari Pok Nur siapa Bang Adi? Tuh, anak dari kenapa? Kan raja lu orangnya keker, lo gagah segala macam. Suaranya kecil kayak burung emprit. Kenceng lagi Bang Adi. Tuh, Benar. Nggak benar di sini tempatnya. Ah, masuk dong boleh nih. Enak aja masak masuk masak masuk. Lu mau ngapain? Lu dengar baik-baik. Iya. Gua datang ke sini ame Bang Adi yang gantengnya kagak berujung. Kagak kelihatan. Saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksudnya kagak lain kagak bukan, Mau cuman ngapain? pengen nikahin Bang Adi ame Pok Nur yang cakep di dalam. Oh, lu pengen nikahin Bang Adi lo sama Pok Nur di dalam? Iya. Kalau soal nikah mah soal gampang, Bang. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Pok Nur di dalam belum berkenan kalau belum buat syarat buat dirinya. Iya, betul. Bang, Eh. bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Ya gua, Bang Adi nih. Keluarga di sini nggak harta yang dimasuk ke keluarga sini kuda lumping dari Tangerang ke depan mati cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih, rubuhin dulu Pok Nur punya palang pintu mana lagi sebelah. Rumah nggak ngojek, apa-apa kadang duduk. Palang pintunya bagaimana? Gua pengen lihat. Tahu Bel, palang pintu. Tunjukin kemaluan lu. Mau ngapain? Bang Adi pengen masuk, pengen nikah sama Pok Nur. Bentar. Lah PA nih. Pengen tahu palang pintu bagaimana? Iya, gua pengen lihat. Ah, Bang, lu tahu tamannya Rawe, lu kudu tahu kali semana. Maksudnya? Lu pengen tahu gua jawara? Nih, gua buka dikit permainan. Coba gua pengen lihat. Musik. Halo. Tadi enak lu juragan. Masa gua ketapang monyet? Kencengin. Ganti dong lagunya. Ganti lagunya. Sesabian. Yang mana? Yang Itu bang aku. Ya udah ya musik. Ingat mantan. Iya benar. Ingat mantan. Bentar, mau lama mau sebentar sama gue biarin gocap. Begitu. Ada lo. Lurus ke Bukan sembarang jurus. Jurus bukan lu punya palang pintu. Coba. Kasih tuh bang. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Apa lu kata? Palang dada. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, air patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba amat. Musrik. Musik. Oh, Musik. udah ganti. Emang dari sononya musik. Musik. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Nah, gua kembangan dapat duit. Kali kagak. Cepet aja dia ingatnya ya. Ah, bener. Peot. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau boleh tambahin aja lah. Merahan. Hei. Ah, mengapa? Iya terserah. Ah. Cuma gitu doang lo. Lu mau ngapain? Maju. Tanya nih ongkong gue. Mana jagoannya? Lah gua ngapa lu? Oh jadi abang? Eh lu mau tahu? Iya. Gua Oh lu. pulang lu. Eh bang, kalau abang mau tahu dulu rawa tempatnya angker, sekarang Angker. jadi tempat pemancingan. Iya. Bang, kalau bawa jawara yang keker masa kayak orang cacingan. Cocok, cocok. Lawan gua yang begini. Bang, emang benar dulu nyerawe kalau tempat pemancingan. Iya. Bang, pemancingannya ada kali pasir. Oh, begitu? Biar kata gua jawara gua mungutin dulu. Eh lu mah pantun-pantun. Pantun pantun aja. Pakai ngurusin duit. Eh, Udah bapak udah ada kang teken. urusan dapur nih. Pantun yang bener. Bang, emang benar dulunya rawe sekarang tempat apa tempatnya angker dulu tempat pemancingan. Oh begitu? Pemancingannya di kali pasir. Oh, begitu. Lu kapan selesainya gua pantun? Pantun pantun aja biar yang lain ngomongin. Eh lu minta sana. Eh, ini kita sini. Lu minta. Oh. Nah, coba lihat, coba lihat tuh. Diam, diam. Sini, kagak sini kumpulin. Sini diam. Sini kumpulin, kumpulin. Iya sini ada di sini. Bukan dapat nong, bukan dapat nong. Sini, Apaan? sini kumpulin. Kenapa Jopi? Lu tenang aja. Kenapa jadi baruk itu ya? Loh. Jadi baruk begitu ya? Kenapa? Tuh, Apaan? lu ambil tuh duit di dalam kopiah tanpa megang kopiah. Nah, Kalau lu pengen masuk. Eh, gua lama belajar. Kalau lu pengen masuk lu ambil tuh duit dalam kopiah. Eh, gua belajar jauh di Banten. Eh, gua nggak takut. lu belajar Ongkosnya mahal. Kalau mana tambahin gua nggak mau. Lu cari tambahan. Lu cari. Yang punya punya Lu yang gua. tanggung jawab. Lu bisa kagak ngambil? Gampang. Coba lu ambil. Boleh ambil duit? Tanpa megang kopiah. Tenang. gimana Bang cara? Nih, Coba kasih tahu. ini gua baca mantra-mantra dulu. Nah, Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Kodok, kodok, kampret, kampret. Mantra. Oh mantra. Ada PA. Dengerin dulu nih mantra gua. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa dapat nanti kepelet, duit keambil jangan pada kaget. nah. Hah, gampang. Gimana? Golok lu pegang apa? Pakai tangan. Ambil duit dalam kopiah tanpa megang kopiah. Oh, begitu. Ya, tapi kan pakai golok nggak pakai tangan. Nah, iya itu duit lagi kan. Tetep aja itu kan pakai tangan. Kagak boleh pakai tangan. Lu tiup emang keong. Emang keong lu tiup. Lah PA emang lo bisa? Ngambil gini goblok. Ya, gua bacok sekalian. Lu nyolotin juga. Eh, tahu. Sekarang gue pengen tahu sama lo nih. Lo ngajakin begini gue pengen tahu. Gimana caranya? Oh, lu mau Boleh tahu? ambil duit tapi nggak boleh megang kopiah. Nah, gimana caranya tuh? Nggak boleh sentuh kopiah katanya. Kasih Nggak bisa. tahu. Awas lo, nggak bisa gue bacok lo. Ayo, nih, nih, lihat nih. Nih, nih caranya nih. Apaan nih? Lah gua sekolah sama penghulu berapa tahun? Oh belajar. Gua tenang aja masalah begini. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapain nih? Pet, siap Pet. Pet. Ya elah dulu. Wah, dia hilang, dia hilang nih. Bentar. Lucu. Gua nggak percaya. Mana bisa cuma gitu hilang? Ya dalam kain. Gua nggak percaya. Coba lo lihat. Masa cuma gitu doang? Kagak. Gua nggak percaya. Mana Masa tuh? bisa hilang? Oh, oh begitu. Gua bilang hilang. Gua nggak percaya. Lo kagak percaya? Gua megang topi. Yang megang duit siapa? Yang megang duit siapa? Iya bener ya. Hah? Ya gua dibohong. Nah, lah gua, seoleh lo sama gua. Jadi juragan lu pengen masuk. Iya. Ya gua mau tanya sama lu. Iya. Yang mau nikah siapa? Bang Adi. Bang Adi. Iya. Bang Adi yang mau nikah. Iya. Lu yang ribet. Bang Iya. Adi yang malam mau nyemplak, lu yang ribet. Bang Adi lawan gue. Waduh bang. Adi, Adi mana nih? Gua juga Adi namanya. Ini Adi. Kalau ini Adi gendut. Lu punya nama samaan sih lo. Lu mah Adinya Adi Teletabis. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Ah. Abang jago, saya lebih jago. Mendingan kita berantem gua akan buktiin. Oh jadi lu pengen buktiin gua. Iya. Bang, yang tadi pantun ulang lagi, Bang. Ini gara-gara palingan nama duit gua. Iya. Bang, emang benar dulu nyerawes kan tempat pemancingan. Pemancingannya ada kali pasir. Betul. Biar kate gue jelek kayak cacingan, tapi cewek si baik emang Perempuan jangan gua kasih kembang mau noh. Oh iya. Mau muntah. Terus lanjut lu apaan lu? Ah, sono gonggo. Lu kate gonggo. Apaan? Bang. Buah mangga matengnya gelantungan, Maksud lu? dimakan enak rasanya. Lanjut. Bang Adi yang gantengnya nggak ketulungan. Ditunggu sawerannya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu. Ini hari gue sampai cerita bang, kita buktiin siapa yang mati. Buat. Ini gua. Muka lu bikin gua nafsu. Ayo. Gol. Hai. Ah. Jet. Salah. Jangan tinggi. Gua ditabuk kalau hak gua Pengen nih. Pelan aja. Pagi. Tadinya nggak kayak gitu Gor, nempel doang. Oh. Tuh. Nah. Ada aja Kita sekarang. berantem aja biar. Ngikutin. Hah? Lu berkelahi. Agak kemarin gua kurang dikasih. Jadi gua pinter. Tahu lu Pelan aja. Ya. Tempel aja. Ya. Pelan dong. Tempel aja. Tempel aja. Ah, Ya lu enak gue ketebuk. Bukan apa-apa, Bang. Bayaran gue cap muka gue miring. Enak aja lu. Sini. Yang bener. Gimana gocek? Mata gue, mata gue. Mata gue cowok beneran nih. Apaan lu? Apaan lu tawa-tawaan aja lu. Takut lu ngadepin kayak begitu. Sundul. Buset, gua kesundul, gua pecah bego. Ya bagus lah, gua mau aku lagi liatin tadi kaki gua. Cekus. Nancok tuh korbannya. Weh, jangan. Kumpul. Gila ya, siapa yang mau yang beneran bego dah lu. Duit nggak seberapa, muka gua tapi bongek. Mana ya? Bodoh amat, punya gue sakit bego. Lu. Gua lu nggak beneran gua, jalan lu. Gua dibayar pakai uang beneran. Mana jagonya? Ini bang. Gua nafsu lu kecilan. Oh iya. Gua nafsu sama yang gede-gede. Apa nih? Balik. Nih hari balik. Ntar malam balik. Remong gua kalau masuk. Udah kepalang tanggung gua. Emak jangan tebarin lagi mak kalau ada yang merahan dikit mak. Ngapain lu? Ini gua mau Biar butuh lu duit. temen kawan gua. Cari, sampai tahu gua bisa beli Minggir. mobil. Gua ngikutin. Nih lu kenalin nih. Nah, gua demen nih orang Sumbar nih. Ati asli tulen anak kota bambu, kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya dia nama kosago nih tangan gua gambar bacot lu bakal gagu. Lah gua. Kenapa? Mancing udang. Gua kata salah. Apa mancing udang? Minggir. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Laksana ayam lo jago, gue jago mau dibuktiin siapa bakal mati. Gue mau. Tadi gua rasono, bapak bilang misik, ntar gua kasih buat lu gitu. Tinggal gua nyari dari besan gue dulu nih. Bentar, lagi garuk-garuk. Hah? Gua ngaduk kok. Ini kantong. Kantong. Minggir. Dulu. Terserah. Oh, jadi boleh? Iya. Bener nih. Lu serius? Serius gua mah. Orang gede gua mulai muka gua lantaran gua. Ini leherku. Bodo amat. Leherku pada nanti patah. Gua gencet. Leherku patah. Ini leherku. Bodo amat. Mak, tolong mak. Kita tolong orang Sumedang. Iya, kan kalau bisa nih. Hah? Nih, gua kasih. Gua kasih. Jangan. Enak ya. Masuk nih. Wah, aku saya begini kagak ada. Opo bakat kek. Opo bu. Kalau mah pokoknya ngumpulin. Bukan gua kecapean monyet, petak petok petak petok petak petok petak petok. Marah dia nih. Kosong, kering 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 kering. Marah. Marah. Ini marah nih. Marah. Petan PA. Belah loh. Ya, ya. Ya, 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 ya. Ya. Kerek batu. Mana goloknya? Mak, golok mana, Mak? Itu tuh kerek itu tuh. Lah. Golok diketekin, Mak. Iya, jago banget. Ambil. Lah golok diketekin tuh. Tipis masih bisa nyelipin ketek. Tipis. Lah PA, lah gua. Lu mau jauh-jauh dari mana? Gua nggak takut. Gua mah di depan ini mah. Gua habisin lo. Gua matiin bininya buat lo. Jadi, nah, panjang lo. Iya jadi sih. Lu ikhlas aja mati udah. Bini lu aman sama gua. Pokoknya dia. Ah, buset. Lu jangan bilang bapak empok. Biarin aja gua nggak demen melok, terus kayak gua papusin. Gua urusanin mah di ipar nih, gua mampusin. Udah beres, gua tenang. Ya, ya. Ya. Batu, ayo. Lu kayak STM lu main batu anak. Ngajak tawuran. Marah apa nih? Gini nih, tuh. Ini kan kampung siluman nih. Kampung Siluman siluman nih nih. masuk nih. Tuh. Lihat tuh, tuh. Nah. Nah. Mati lu gue. Kalau bisa. Ya, coba gua matiin. Jadi. Siap ya? Siap-siap aja. Lo, Tajam di Jatuh gua. Udah jadi ini adek ipar lu PA. Mana jago-jagonya lagi? Apa ya? Bang Adi udah boleh masuk. Ah, gimana tuh? Abang jagonya. Bang, kalau nyari jago bang, ayo mundur bang. Oh begitu. Kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju bang. Yang begini ganteng. Tanya kamu sih, siapa yang kenal gua? Jangan kenal. Lo denger ini bang ya. Ya. Bang mampang beli palu, Oh begitu. jangan lupa beli kue. Bang, bilangin juragan lu bang ya, nggak gampang buat mantan gua. Waduh, Bang. Mantan apaan? Mantan cuci piring. Matanya depan banget. Gulali gula Jawa mi tek tek ayam penyet ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Enggak mau mirip sih. Mau bela nono lu. Lawan, Pet. Hah? Lawan aja. Gigit aja nggak apa-apa. Apa lagi? Bang kayu tong tong kayu cirme, Ya. tiga pasang dadu. Yuk tonton rame-rame nih, dua jago biar kita kan. Oh begitu. Bang, silaturahmi bukan cuma ada di lebaran. Kalau perlu dengan kesadaran. Menang kalah bukan ukuran yang kita jalin persaudaraan. Jadi tadi dong. Kasihan pengantin. Capek kan? Wah, ini bohong. Pet. Oh, Kok tukang tepu dia. ini. Jauh amat lu kameranya di situ. Jadi, hei, Laki, Mana kameranya? laki. Ini kamera. Ucipuk nih. Oh, Nih, cet, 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 cet. Ini, cet, cet, dua. Cet, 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 ah. Ah. Lu punya golek, gua punya golek. Keluarin. Hei, cet, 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 ah. Hei, ngomong sama si Bang. Apa bang? Soal masuk soal gampang bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-dengar rombongan lu bisa ngaji, coba bang lagu sikih ente bawain. Bang, paling enak gue bikeh. Apalagi kalau dicobain. Jangan katanya baca sikeh, ngaji semalam suntuk kalau dilakonin. Coba bang. رب فانفعنا ببركتهم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا بحرمتهم يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واستغال اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana Bang? Masalah berkelahi saya udah ladenin. Masalah baca sikeh ngaji, abang juga udah dengerin. Bener, Bang. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya Bang? Ah, cukup deh bang, gua cuma mau bilang nonton lenong di pasar Jumat, makan laksi duduk bersile. Abang merombongan datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Satu lagi nih bang, Apa itu? ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Masuk deh bang kalau begitu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.